Molweni tata. Tyhini, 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 molo, molo sisi. Uyanconywa ke mntana wakho, kuthiwa ukleva kakhulu. Wow! Hayi, sisibenga le ntwana. Sisibenga le ntwana kakhulu. Iyaziwa nalapha ekuhlaleni. Ca ukhundenzele iintsuku zeveki. Summer, Monday, autumn and winter. Uyamva nawe sisi. Khupha ngeempumlo isilungu ungqembana. Akadlali esikoleni, basoko bemnika yonke into ayifunayo. Yhu, yhu, yhu. Hayi, usikhupha ngeempundu mntakabawo. Khe ndihambe, sinaso nevumba. Tata, Yeah? tata, bayeka abantu banomona ngam. I'm very materialistic. Eh? Cela undithengele i-iPhone 13. Uba imali le isuka phi? Ucimana imali ivele emthini? Tata, isuka phi imali? Hayi, ndiqembana. Imali isuka kwiphepha. Iphepha lisuka phi? Lisuka emthini, ngqembana. Cacile ke emajwarheni. Imali isuka emthini. Thenga i-iPhone wena qha. Hey.